Yes. Mwamaze kubibona, nkuko publicity bibabwira, mwaciye mubona n'abatumire dufise. Tuba tubabwiye ko duhava twakira bamwe mu bagize umugwi Intatana kugira bashobore kutubwira na cane cane ku bijanye n'Umukuzo Festival. Umukozo. Umukozo Fest. Reka baraza kudusigura vyinshi, ariko tubahe ikaze duhereye ku mwigeme. Bavuga ngo ladies first. Murakoze. Umeze neza? Yego, Ndafise turashima. umwigeme, ntuce nkubita. Oya. Cyangwa uguma uri mwigeme nubwo? Nibaza ko babigize ubibona. Ah. Urabizi. Umeze neza? Yego, turashima. Arakomeye na mutama hariya. Yego. Rero yana burya gakuru kuko uri muri Intatana ntako narinzi cane. Benshi ntavyo bazi, bambonye baratangara, ariko Ariko uravye mu maclips uje umbona. Oya, ari kandi umwana. Ikindi naco ndavye, mbe hajya hari kuri dot ca mariage? Dot. Donc naciye ndabibona Ko ari nyene. ivyo. Ugiye no muri clip za kera urambonamwo ndakana. Uri akantu utaraja mu bamisi. Ego, hari kera vraiment. Ufise amateka menshi utarazana ama silent disco n'ibindi n'ibindi. Wowe tuzogufatira ikiganiro c'iwawe. Ibintu ariko nkora. bwira ko widondora naho bamaze kumenya uwo uriwe. Okay, nitwa Greta Kwizera, ndi ngaha nk'Intatana, nk'umukobwa akunda akaranga. Intatano bimazemwo igihe kingana gute? Intatana imaze déjà 11 ans, je donc mazemwo 10 ans. 10 ans. Ego. Ego, turi kumwe n'undi mu bogosi ngaha ku rundi ruhande, turaguha ikaze. Murakoze cyane. Umeze neza? Yego, nukuri turashima. Namwe mubwire ko mwidondora. Jewe nitwa Ndiho Kubwayo Aster, nkaba njejwe, nkaba ndongoye ishyirahamwe Club Intatana, yego. Uyirongoye igihe kingana gute gase? Uno munsi nibaza yuko imyaka 2 iriko irarenga gatoya. Yego. Harya uwo wasimbuye yarinde? Uwo nasimbuye yitwa Hatungimana Bienvenue, nawe akaba yasimbuye uwitwa Nzoyisaba Omer. Omer. Yego. Je naheruka kwa Omer hariya mu Rwanda n'ibindi. Ego, urumva ko vyagiye biba ari ibiringo vy'imyaka ingahe ingahe? Ibiri ibiri canke? Oya, ikiringo ni imyaka 4, mugabo urashobora kwisubiriza bakugomwa. Yego. Eh. Yes, turabaha ikaze Intatana. Twabaheruka kuri Club du Lac, hariho ivyo mwigeze kugira nyene vyerekana ko mugarutse, ariko igikorwa turakinyotewe gishasha n'iryari? Ni vuba cane. Igikorwa c'Intatana ni vuba, mugabo ahanini igikorwa twimirije vuba ni iki catuzanye uno munsi cy'Umukozo Fest. Ariko hariho abantu baca bashaka kumenya ati kubera iki umengo muri mu gacerere? Nivyo, barababona mu manza niki, ariko indirimbo umengo ni za zindi nyene za kera cane. Hari izindi zigomba zize vuba cane? Igituma abantu bibaza ngo turi mu gacerere ni ukubera twari tumaze igihe tudakorana cyane n'amamedia, ariko ibikorwa byo turabifise, indirimbo turazifise, turiko turaraba ingene twozikorera amaclip. Muri studio twaraje kuvayo, indirimbo ziri ngaho, ko turiyumvira iyo twoherako gusa. Okay, kandi ikindi naco nibaza ko ikibanza canyu kiracari ca kindi, kuko Intatana ntiyigeze igabanuka, yagumanye agaciro n'icubahiro bya bindi nyene. Turabizi iyo tuje kubarondera mu manza canke ahatandukanye. Ego, tugire ko rero Umukozo Fest. Umukozo. Umukozo Fest, umukozo ni iki? Hama fest ya twagiye. Umukozo ni ijambo ry'Ikirundi rivuye, rifise izina inkozo, hama irivuga gukoza. Umukozo rero ni ikintu kiba gikojejwe mu kindi kintu. Ufatiye nko ku bugari, sinzi ko burya Ego. ubugari urabutora ukabukoza mu mboga kugira ngo buryohe, kandi ushobora kuburya bwonyene. Umudiho w'Ikirundi rero dushaka kuwukoza mu bindi vyuma: inanga, piano, batterie, idonongo. Tuwukoze muri ivyo vyuma kugira ngo uwo munsi muze mumve akanovera k'umuziki w'u Burundi ukojeje mu bindi bicurarangisho. Niho rero iryo jambo twarikuye Umukozo Fest, naho ni festival. Ego, iciyumviro cavuye he, Umukozo Fest? Iciyumviro cavuye mu wundi mugwi bakora nka twebwe, ari Amagaba. Hama nayo ko yatashimye kwikorana, kuko festival ni ikintu kininiya, niho yaciye irondera yandi ma club, yindi migwi isanzwe ikora nkayo, hama baca baradutera akamo, twumva ni keza. Intatana. Mumaze n'imyaka myinshi mukurira benshi, mwavyakiriye gute abandi baje kubatumbera ngo mukorane? Twavyakiriye neza cane. Ubwo ntimwabasavye amananiza? Ntidushobora gusaba amananiza kandi tuzi Igikorwa mwakigize internet, cane. Tuyizi ingene biba bimeze. Dushobora gusaba amananiza tuzi yuko dukora bimwe, kandi urumva n'akaryo ko yuko tubona yuko twese dukunda akaranga, naho ama club atandukanye, twese dukunda bimwe, dukora bimwe, dufise esprit zimwe. Donc imbere yuko hajamwo ngo uri magaba, ngo uri ntatanabura mu mabanga, ivyo ntavyo duharura. Twebwe twahuriye yuko dufise objectif imwe. Reka rero tuje hamwe, abantu babone yuko dushobora gukorana. Ego. Yego. Sinzi ko nomunganira gatoya. Kuva kera imigwi ndangakaranga umwe umwe wakora ukwawo, ugasanga umwe uri hariya, uwundi uri hariya. Ivyo navyo vyaratumye akaranga k'Uburundi canke ama club culturel adatera imbere, kubera ntiyigeze ashaka gukorera hamwe. Uyu iki gikorwa rero twacakiriye neza cyane, kubera ni igikorwa gituma tuja hamwe, tukagira inguvu nyinshi, kubera uyu munsi ama club ntafatwa nk'uko twe twifuza ko afatwa. Ariko nitwaja hamwe à partir y'iki gikorwa tugira dukore, tuzogira inguvu nyinshi. Ego, mwiteguye gute rero nka mwebwe nk'intatana? Umukozo Fest tubitege gute? Umuntu atana sha novuga ngo yoba surprise. Ico nzi, turavyiteguriye neza cane, bivanye n'umwanya baduhaye n'igikorwa baduhaye, byose biri bimeze neza. Nobivugira aha ntiboza. Ngira ko mwibutsa, ariko mutumira n'abantu. Ego. Ni ryari, ni hehe, kwinjira ni gute? Ni itariki 4 z'ukwezi kw'indwi. Hageze. Ego, hageze. Izobera kuri Entente Sportive. Ego. Ego, amahera kwinjira ari varié: hariho y'10,000, hakaba y'100,000 n'200,000. Uyo munsi kabisa hazoca uwambaye. Ego. Ivyo bibanza rero vyo kwinjiramo, nk'ico kibanza c'200,000 ni table bagutegurira be n'abantu, muri abantu bane, dufate uri monsieur, madame n'abana babiri, bakabaha table, bakaca babaha n'ico munywa. Hamwe n'ivyo 100,000 naho nyene barabaha table, muba muri mu kibanza c'iteka. Ariko n'abazokwinjira ku 10,000, si ukuvuga ko bazoba bari inyuma, nabo nyene ivyo ibizoba ko birahabera bazobibona neza cyane. Dutumire rero abantu rero bakunda akaranga, bakunda inatana, bakunda amagaba, bakunda abagumyabanga, bakunda ihunja hamwe na nkunda abantu, baze barabe imigwi yabo urugezo bagezeko, kuko uwo munsi ibyo tuzokwerekana nivyo muzofatira ko muvuga ati: "Kuva ubu rero imigwi ndangakaranga igezeje ngaha." Yego, tuzotanga ingufu zacu zose aho ivyo muzobona ntihazogire uwundi muntu aza kubabesha ngo hari irindi terambere tutazanye. Tuzoza tubizanye vyose. Ivyo muzobona, muzovuga ati: "Imigwi ndangakaranga y'Uburundi igeze ngaha." Hama muduhe amanota. Ego, yes, ngira bavyumvise. Sinzi ko leta afise ikindi yongerako, hama dusiga inzira amavuta. Ariko mwumvise ko ni Umukozo Fest, izoba ku igenekezo rya 4, aho kuri Entente Sportive. Jewe akajambo kanyuma numva nobabwira nuko bo kwitabira ico giteramo nkuko bahora bitaba ibindi, kuko bazobona yuko navyo ne biryoshe, ndetse navyo ni ibintu vy'Uburundi. Tuzoba tuko twerekana akaranga kacu. Rero nibaze bagashigikire, kuko biri no muri kimwe bizotuma Uburundi bumenyekana. Okay, ni iki kitwereka Uburundi? Uramaze kubona ko berekana ingoma, berekana intambo. Rero uwitwa ko ari Umurundi canke akunda Abarundi, numva umengo uwo munsi ntiyosiba ari ngaha mu Burundi, vraiment ntasibe. Rero naza ashigikire kurya ashigikira abandi basitare canke ibindi bintu, naza ashigikira akaranga kiwe n'igihugu ciwe. Hama nkuko umugenzi wanje yabivuze, ni ukuri tuzokwitanga wese. Uwuzoba yahomvye ntazosubira kubona ibindi bintu biryoshe, azosubira ngira mu mwaka uza kandi. Mbega amatike ni he? Amatike naco nagira ndakivuge. Amatike yaratanguye kugurishwa kandi hamaze kugwa menshi, kandi bamenye yuko ibibanza biharuye, kuko abakunzi b'inatana, abakunzi bagumya banga bihunja b'amagaba ni benshi cyane, ku buryo tutazohava turonka aho tubashira. Amatike rero araharuye. Ushaka itike aca aduhamagara canke agahamagara bamwe muri iyo migwi yose igize ico gikorwa, baca bayibaronsa. Hama nk'ingoma. Hazoba hari umugwi w'ingoma umeze neza cyane, umugwi uzoba uvuye muri iyo migwi yose. Twagize urunani mu ngoma, tuzovugiriza hamwe twese. Twatoye équipe imwe mu mugwi umwe, turakuramo aba novuga les meilleurs Les meilleurs. kugira ngo dukore umugwi umwe. Abantu rero bakunda ingoma bazokwibonera ingoma z'akatarashoboka. Ego. Yes, bavyumvise. Reka mu kuberekeza tubasubirizemwo ino publicité ya Umukozo Fest, hama tugaruke twakire n'undi mutumire wacu wa nyuma muri kino kiganiro. Ariko turabashimiye cyane kuba mwitavye ubutumire. Murakoze cyane nko kubona mwadutwakiriye. Ego, nibaza ko tugisigaje n'akanya, tuzoguma tuvuga ibijyanye n'Umukozo Fest kandi tuzokwakira n'abandi, hama tuzogaruka tunabashikiriza BTV ukuntu bizoba vyagenze, kuko niyo tuzoba twibereye ujya. Je noshimira BTV cyane, naringiye ntakavuze. N'ukuri ni televiziyo iriko irakora cyane mu guteza imbere ivyo dukora. Barabibonye yuko atari utugenegene nk'uko benshi bavyita, kuko n'ukuri ndashimiye televiziyo yanyu. Ndavuga ati kumwe biharawe ngo nimubaho. Murakoze cyane. Twagiye na publicité, hama tuce tugaruka.